Je suis ton contraire, ton alter écho. Nous sommes les deux faces de la même pièce. Je suis sombre, obscur, opaque. Un tableau, une cave, un trou, une boîte. Dans les moments difficiles, je cache ta vue et ta peine, je l'emboîte. Je suis plus grise que le désespoir et pourtant si commune dans ce bazar. Je suis la pénombre ravageuse de tes soirs, l'eau déchaînée de tes yeux hagards. Je suis stigmatisée, je fais peur, j'ai peur et tu t'égares. Je suis la couleur d'un peuple sans phare, je suis à moi seul le champ lexical du cafard. Je suis pourtant si classe, grande, délicate. Je suis pourtant si classe, humble, grande, droite, douce au crépuscule, je suis ton ombre, une nébuleuse délicate. Lorsque tu fermes tes yeux, je m'empare de toi et tes doutes, je les écarte. Je suis funambule entre tous tes états d'âme. J'en suis l'entonnoir. Je suis noire. Je suis ton contraire, ton alter ego. On est les deux faces d'une seule pièce. Je suis blanc. Je suis blanc. Je suis clair, limpide, lueur. Une toile, une clairière, un miroir, tes doux souvenirs, je leur redonne vie, je les reflète. Je suis l'espoir quand tu fermes les yeux, l'étincelle de Pandore. Je suis l'étendue entre la terre et les cieux, le feu qui parcourt ton corps. Je suis la vérité des vainqueurs, l'étendard des vaincus. Je suis l'histoire drapée de fil blanc. Je suis à moi seul l'hymne qui résonne au cœur. Je suis le glaive et la justice, l'ordre et la balance. Je suis le drap blanc rougi de ton innocence. Tes certitudes, je les reflète dans mes abysses. Lorsque tu ouvres les yeux, je t'aveugle. Tes états d'âme, je les épingle. Je suis un trophée. Je suis blanc. Je suis blanc. Je suis ton contraire, ton alter écho. On est les deux faces de la même pièce. Je suis toi. Tu es moi. Maintenant que l'on n'a plus rien à se dire, on peut enfin se parler. Merci. On détruit le monde à l'image du Père. On bâtit pas le monde sur de l'éphémère, mais bien sur le dos de nos mères. Comme Atlas, en cœur et avec cœur, elles supportent le monde. Leur volonté parfois plie, mais jamais ne casse. Derrière chaque homme, il y a une femme. Derrière chacune d'entre elles, les enfants du monde. Qui sauve un homme, sauve l'humanité. Qui sauve une femme, perpétue l'humanité. Elle était. Elle sera. Elle est. Elle est ce bout de vie que l'histoire a retenu dans ses écrits, couronnée d'un prix Nobel pour leurs actes de foi. Au fil du temps, elles ont noué des liens, réseauté les peuples accueillant les siens, accueillant l'étranger comme son fils, accueillant l'étrangère comme sa fille. Elles bâtissent des repères, prouvent que la paix n'est pas à l'ombre des épées de nos pères. Elle était. Elle sera. Elle est. Elle est celle qui pleure une vie perdue dans un dommage collatéral. Une vie perdue, c'est des centaines qui se frustrent, alors elle marche. Betty et Mérite, complices dans la douleur, en tête de cordée, elle marche. Si elle tombe, c'est 35 000 Betty qui se lèvent et petit à petit, on bâtit plus qu'un nid. Elle est celle qui va entendre des booms. Son envie n'a rien de personnel, son but est antipersonnel. Le seul boom qu'elle affectionne n'est pas celui qui écartèle les membres. Le seul boom qu'elle affectionne, c'est le bruit harmonieusement rythmé des cœurs des enfants qui courent dans les champs et qui fait boum, boum, boum. Joli, joli à ses membres qui frissonnent jusqu'au cœur. Elle est celle qui plante des arbres pour que les agapes de la paix se fassent à l'ombre des fruitiers. Elle plante des arbres pour que les enfants aient plus que de l'oxygène en héritage. Wangari Muta Matai, petit arbre deviendra grand. Elle est celle que l'histoire a occultée, remplacée dans les livres d'histoire par la grosse Bertha. Elle a explosé le cœur des hommes qui ont oublié la petite Bertha.
celle qui a mis à bas les armes en laissant tomber les larmes. Elle est celle qui a fait don d'elle. La terre est sa maison, la Teresa n'a pas perdu sa raison. Son cœur est un foyer ardent, plus grand que les bidonvilles de Calcutta. Calcule ce que tu as dans la main, rien ne te rendra plus riche qu'elle. Elle était. Elle sera. Elle est. Elle est unique et pareille aux autres. Est-ce celle que l'histoire ne citera pas, peu importe nos belles, féconde le monde, prouve que l'amour n'est pas à l'ombre des épées immondes. Elle était. Elle sera. Elle est. Ma mère, ma fille, ma femme. Elles sont la passion, la raison, la dévotion, l'héritage, le foyer, la passion. Elles étaient. Elles seront. Elles sont vos mères, vos filles, vos femmes. Elles sont nos belles et n'ont pas de prix. Merci. Ouais. Joli. Il y a 140 ans, aux États-Unis d'Amérique, le président Grant accepta de livrer 1000 femmes blanches aux Indiens contre 1000 chevaux. Même si une infime partie d'entre elles furent volontaires, la majorité des autres ont été recrutées dans des asiles. Alcooliques, droguées, mères-filles ou folles, l'Amérique se débarrasse de ses casseroles. Une de ces femmes se fera rebaptiser Misoc, hirondelle en indien. Et le récit qui suit relate son époque. 1, 2, 1, 2, 1, 2. En rang, assise dans le sens contraire de la marche, pionnière comme Noé et son arche, en rang. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1000. Nous sommes 1000 femmes blanches en route pour l'inconnu, recrutées sur notre folie et ses pourtours, pour tourner cette page vide, vidée des écrits du passé et enfin vierge, érigée en drapeau cette page blanche et 1000, voilà qui nous sommes. Nous sommes le 12 juin 1874, j'ai 23 ans, et pour la première fois de ma vie, on m'attend quelque part. Part de doute et de peur dans mes entrailles qui ont déjà tant servi. Mais vivotons jusqu'à présent dans l'espoir qu'un jour cela arrive, rivé sur l'horizon qui défile si lentement sous mes pas. Mais parallèlement à ça, le passé ne s'effacera pas, car on nous ment. Mensonge amer dans ces plaines du Dakota où on nous unit, 1, 2, 1000, à des sauvages, des hommes sans éducation si on se réfère à celle de l'homme blanc. Blanche et Cheyenne, voilà qui nous devenons. On leur fera des enfants, on leur éduquera la religion de l'homme blanc. Blanche, enseignante des préceptes coloniaux sous l'ordre de Custer, terroriser une civilisation, l'assigner à une réserve, programmer sa perte, pérenniser notre race au détriment de la leur. Cela nous déconcerte. Alors 1, 2, 1000, nous mourrons une à une sous l'assaut de nos frères blancs. 1, 2, 1000, refusant l'asservissement, prenant fait et cause pour notre nouvelle chair de sang. J'avais 23 ans et on m'attendait quelque part de doute et de peur dans mes entrailles. Mais j'avais appris que, là où sont mes pieds, je suis à ma place. Alors les talons ancrés au sol des Black Hills, je trépasse. Et finalement, Dieu seul sait si je suis partie en peine, car sous ma peau rouge, je me distingue à peine. Merci.